87,7 dan 99,6. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Pastikan channel kamu hanya di Pro 4 FM 87,7. Hadir setiap hari dengan beragam acara. Dapatkan informasi pendidikan, agama, budaya, serta hiburan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar, dangsanak Pro 4, kita jumpa lagi di malam hari ini di Madihin Syair Bakisah. Edisi hari ini hari Selasa di 27 Agustus 2024. Nah, dangsanak Pro 4 sabarataan di studio pada malam hari ini sudah hadir narasumber kita pada malam hari ini, dangsanak Pro 4. Pada malam hari ini kita dikawani lawan Bapak Anang Sahrani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya apa habar pian malam hari ini, Pak? Alhamdulillah, sehat walafiat. Nah, aman. Alhamdulillah, aman. Yang penting tuh sehat dahulu, Pak lah. Iya. Iya. Dan malam hari ini topik kita yaitu saudagar wan nazarnya, Pak lah. Iya. Nah, sebelumnya kita juga handak membawai dangsanak Pro 4 nih. Nah, kalau ada nang handak begabung kalau malam hari ini. Ayo, nah, boleh bekesahan jua. Nah, bekesahan jua. Handak basair, nah, inggih, handak bamadihin. Ayo, silakan. Bisa jua di nomor telepon di 0511 3252 602 atau di nomor WhatsApp di 0895 3405 09539. Nah, nang kaya apa nih saudagar wan nazarnya? Jadi, sahabat Pro 4, pendengar setia RRI, khususnya pada malam hari ini, kita mengangkat kisah, nah, Madihin Syair Bakisah. Terkait lawan ada unsur pendidikannya, ada unsur humorisnya, ada jua unsur kecerdasannya. Nah, inggih. Jadi ini kisahnya di Timur Tengah. Kalau dibahasakan tuh di daerah Irak. Nah, dahulu ada ngarannya, distriknya itu, jadi kita provinsinya itu bangaran Kufah. Cuma dalam kisah ini, Mbak Helda ai, kada dikisahakan ngaran urangnya. Nah, inggih. Nah, cuma tokohnya nanti Sultan Harun Rasyid lawan Abu Nawas. Nah, nang ini kena tokoh nang akan memberikan jalan keluar atau solusinya. Jadi dalam kisah ini, seorang saudagar ini baisian bini saikung, tapi lawas kada baranakan. Nah, karena lawas kada baranakan, lalu banajar, bilanya aku baisian anak, artinya aku handak menyembelih seekor kambing ganal dengan tanduknya sejengkal. Nah, sejengkal kayak ini nah, nah sejengkal lah. Nah, hari beganti hari, minggu beganti minggu, bulan beganti bulan. Apa nang dihajatakan saudagar Kufah ini dikabulakan Tuhan. Hamillah bininya. Ya. Kada mau pang lakinya nang hamil ya, kalau bininya nang hamil. Inggih, nah, iya. Saking himungnya, himung banar tu pang. Babagi duit gasan fakir miskin. Manjamu urang makan sakampungan. Kamudian, ya, ngarannya tu basalamatan kenduri lah, 7 hari 7 malam. Nah, setelah artinya kabul tadi, rupanya taingat lawan najar tadi. Iya. Najarnya ini pas anaknya sudah lahir, kaingatan manyemboleh kambing, kambing ganal, paling ganal kambing, rajanya kambing. Dengan tanduk nang sajengkal. Kadada sakalinya. Nah, kada dapat mancari. Kada dapat mancari. Dalam pandangan hukum agama, bolehlah najar tadi diganti. Lalu mendatangi tuan hakim atau tuan kadi di Kufah. Basidang, Ading Helda ai. Dikiaui nang ahli-ahlinya. Sakalinya kada boleh diganti. Nah. Harus nang sejengkal jua. Kambingnya ganal, sempurna, lawan sejengkal jua. Jadi kada puas jua nang ngaran saudagar nih. Lalu datang kepada sultan nang arif dan bijaksana, dinasti Abbasiyah waktu itu, Daulah Abbasiyah, ngarannya Sultan Harun Rasyid. Datang ai ka situ. Artinya di dalam nang distrik Kufah tadi, kada kawa diganti. Iya. Tatap kambing dengan tanduk sejengkal. Datang kepada sultan, disambut oleh prajurit, disambut oleh jar kita tu punggawa-punggawa handak batamuan sultan. Saudagar dari negeri Kufah. Diterimalah oleh Sultan Harun Rasyid. Apa nang menjadi hajat ikam datang ka wadah kami di Irak ini? Ulun ni sultan ai baisian hajat, baisian najar. Sudah ulun takunakan lawan ahli hukum tuan kadi di negeri Kufah. Kada kawa diganti. Ulun ni kaliling sudah mancari kambing nih. Kambingnya tanduknya sejengkal. Imbah itu, kayapa jar? Kada kawa jua, harus nang itu, kada boleh diganti. Kada boleh diganti. Kalau pang diganti lawan kambing nang mana kah? Atau jenis apakah? Tapi tanduknya nih ngalih banar mancari nang sejengkal. Hadangi, ujar Sultan Harun Rasyid, ikam bulik aja dulu. Kaina isuk aku berikan jawaban tentang najar ikam ni tadi. Buliklah saudagar dari Kufah tadi. Ringkas kisah, Helda ai. Kada kawa guring raja ni, sultan ni mikirakan waninya memberikan jaminan isuk. Inggih, inggih. Siapa nang kawa memberikan jawaban ketetapan hukum nih, kawa kada diganti. Jadi Sultan Harun Rasyid ini memikirakan tuan kadi, ulama nang ahli hukum nih, kaingatan lawan Abu Nawas. Nah. Nah, nang ini bisa Abu Nawas saja nang kawa ngini jar mencarikan jalan keluarnya nih. Himung raja, kawa jua guring. Baisukan bangun langsung mangiau punakawan, mangiau punggawa, mangiau utusan, datangi Abu Nawas, kumpulakan ahli hukum. Imbah itu diambili Abu Nawas. Ujar Abu Nawas, ulun ni kada kawa langsung manu, handak anu dulu, bapikir ulun dulu. Iya. Nah, wayah ulun bapikir, silahakan pian dulu bakumpulan bubuhan ahli hukum, tuan kadi. Ujar tuan kadi sepakat jua, kada bulih diganti. Harus nang sejengkal jua. Sejengkal tadi, inggih. Raja ni kada puas jua, maka supan banar. Bila datang kananya tangah hari kan, sudah besukan sudah siap-siap mencari jawaban. Ambili Abu Nawas. Ujar Abu Nawas, aku kada kawa bajalan, batis sakit. Harat jua Abu Nawas ni ada. Inggih. Baalasan. Baalasan tadi. Lalu diambili pakai kereta kencana jar kita. Kalau kita wahini itu mobil Alphard lah. Nah, wahini. Imbah diambili Abu Nawas tadi, ujar Abu Nawas, kawa ja, ulun kawa, mohon maaf jua, Tuan Sultan ai. Umpama ulun ni kada kawa kena, apa ngarannya, tasalah kena jawaban ulun ni, tolong ya kena dibujurakan. Ulun ni kada sempurna jua. Iya. Kaputusan Tuan Kadi kita sabarataan, najar itu kada kawa diganti. Ulun minta halal, minta reda, minta ampun, seandainya tasalah dihukum aja ulun. Apa isi najarnya tadi dulu? Ujar si saudagar tadi, apabila aku baisian anak, kena aku handak manyumbalih saikung kambing ganal lawan tanduknya sejengkal. Oh, apa anaknya? Laki-laki. Bawa anaknya. Diambil Abu Nawas, kumpulakan kambing nang paling ganal, nang mana? Dikumpulakan Abu Nawas. Sakalinya, mana anaknya tadi? Ujar Abu Nawas. Diukuri Abu Nawas lawan jengkalan kakanakan tadi. Sakalinya pas dah. Ada nang pas. Ada nang pas. Karena ujar Abu Nawas, di dalam najar tu kada tabuat kalo, wahai saudagar Kufah, ikam mamadahakan sejengkalku. Sejengkal aja. Ih, sejengkal aja. Karena nang banajar ini adalah anak nang laki-laki ngini, jadi ulun ambil jengkalan inya. Kanakan tu kan halus. Pas saya tanduknya. Inggih. Nah, apabila tasalah, jar Abu Nawas, silahkan bujurakan. Tuan Kadi kada nang babunyinya, bujur ujar Abu Nawas. Di dalam najar tu ada tabuat sejengkal abahnya. Inggih. Sejengkal aja. Ujar Abu Nawas nang dinajarkan ni anaknya, kita ambillah jengkalannya tadi. Lalu kahimungan saudagar tadi nang dari Kufah tadi memberi hadiah lawan Abu Nawas 100 dirham. Selesailah masalah tadi. Dan sultan pun kada supan, kada dapat malu ganal, kita supan ganal. Nah, apa nang kita ambil dari kisah nang ini? Pertama, kecerdasan. Inggih. Kedua, hukum itu bujur sudah. Artinya kada sesuai harus sesuai. Nah, ini nah ada nang membuka, kita buka ya dulu dah. Kita buka telepon dulu nih. Ya, buka dulu. Kita buka aja dulu lah. Halo, assalamualaikum. Ya, halo, waalaikumsalam. Silahkan. Assalamualaikum, Pak Anu, Pak Haji Anang. Waalaikumsalam. Ulun Herman, Banjarbaru. Ya. Oh iya, silakan, silakan. Bang Herman. Tentang tadi Abu Nawas sudah rame aja lah itu kisah Abu Nawas lah. Kisah Abu Nawas ni mengisahkan masalah Inggih, ulun ketuju banar nang kisah Abu Nawas ni, Pak Haji. Saudagar anu, Herman. Saudagar nang di negeri Kufah lawan najarnya. Nah, jadi rame nih tuh ahli hukum bakumpulan. Sakalinya Abu Nawas jua nang kawa membariakan solusi kita jalan keluarnya. Inggih, bujur. Kalau pang pina ada kisah aja nang pina mirip-mirip. Nah, adakah kisah nih, Herman? Ada pang ulun nih, Pak Haji ya. Kisah, inggih. Abu Nawas tu jua nah. Nang kisah nang mati tu, Pak Haji. Inggih. Oke. Ya, Abu Nawas kan wan raja tu nah, nya tu lo. Inggih. Yang kisah nang mati, yang dikubur ditanyakan oleh malaikat Mungkar Nangkir. Oh iya, iya, iya. Apa tadi kisahnya? Abu Nawas pakai kelambu buruk kan gitu, anu, mati babar mati tu nah. Kain kapan buruk. Inggih. Pada raja kan hanyar sidin. Inggih. Nang mantis mambuktiakan tu nah kan aja. Artinya ditakuni Mungkar Nangkir nih, lolos kada? Masuk apa kan berdua ke bawah tanah berdua kan sidin raja wan Abu Nawas. Soalnya datang sih yang malaikat menanya Abu Nawas bedahulu. Ya mana ulun lawas matinya sudah. Sebelah ulun tuh nang hanyar aja. Jangan ditanyanya anu raja tuh aja. Artinya, artinya Abu Nawas sampai ke mati-mati akalnya tuh jalan aja lah. Iya. Inggih. Alhamdulillah aja kisah. Artinya kain buruk lawan kain hanyar tu mun betatai ditakuni urang nang hanyar kah seharusnya lah. Cuma Abu Nawas ni buruk, nah urang sudah lawas ja, napa hanyar ja takuni. Padahal jadi ya malaikat. Kada jadi menakuni. Nah, itu senjata aja itu. Sebelah tu nah, sebelah nah hanyar sebelah tu ja. Nang anu raja tu bukah langsung naik, Bang. Benaik pulang raja lah, padahal tu pura-pura mati aja tu nang cobai. Pura mati aja hanyar. Nah, artinya kisah tu rame jua Bang anu, Bang Herman nih. Artinya memberikan pendidikan lawan kita bahwa kita ni hidup ni kada nang Bacari harta aja ya kalo, ingat di mati jua tuh maksudnya. Bujur, iya. Nah, artinya kelambu hanyar, kelambu buruk kah. Raja gin hilang mahkotanya ya kalo, kada bamahkota lagi di situ. Lawan itu aja kisah ulun bah nang Abu Nawas tengah bah nang Nang mana pulang? Hilang oleh raja tuh kalo. Inya kan habisnya kan awan apa, awan anak buah raja tuh kalo baanu tuh nah. Model ba apa jurang ba apa ngarannya tuh nah, kaya belomba tuh nah. Anu, artinya ba jadi kita tuh belanjaan, belanjaan kalau bahasa Banjar. Iya, taruhan. Bataruhan. Ujar Abu Nawas wan kan awan bagian apa anak buah raja tuh kan. Wani saya menggenggami raja tuh anu tangan ke muha. Weh, artinya manating anu nah, manating ganggam. Iya, ingganggam kadua. Ini aku anu ujar si anu ujar anak buah raja kan. Kan di pacung hidin darasnya di gulu menuane. Pancungnya hilang kepala kita. Ya, karena bukut-bukutiakan kan aja Abu Nawas wan hidin kan. Baulah hidin anu baju pakai tampurung anu nyiur ngintu cumanya. Nggono. Ih, ganal berdatang oleh raja sidin. Mas raja merawa sidin kan. Ma ganalnya Abu anu ja raja Abu Nawas anu lima baju pian ja. Ya, ini genggam muha ada kan rumah kain ganalnya sidin. Ya mau lihat ke kan anu tuh anak buah raja tuh kan sebujuran lawan kawa aja. Artinya wani mengganggam ka muha nih, ka muha raja padahal mamadahakan kancing baju ganal. Ganal nih. Ada rumah kayak kan ganalnya sidin. Alah pulang anu anak buah raja. Alah pulang buah raja. Nah. Iya, pada bayar sama sidin. Bayar pulang Mas. Banyak. Itu aja, makasih aja. Ya, makasih Bang Herman. Wah, luar biasa Bang Herman nih, kisah ada jua sih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada jua sih. Ada jua sakalinya sini bisi anu nah lah. Baisi perukunan Abu Nawas jua nih rupanya nih. Iya jua ai. Iya, artinya kita nih lawan pendengar nih, artinya kisah Abu Nawas nih kalau kita kisahkan kada habis-habisnya. Banyak banar. Banyak banar versinya. Nah, termasuk tadi nang kisah handak ditanya malaikat tadi kan. Kemudian kawan bataruhan mengganggami anu ganggam ka muha raja. Sakalinya kancing baju ganal. Nah, kan macam-macam aja kisahnya tuh. Nah, jadi kembali kita lawan nang najar tadi. Nang pertama, najar tuh boleh kita dengan benajar kepada Allah. Artinya mun aku bisi anak, kena aku menyembelih kambing. Kemudian basalamatan, termasuk tadi berbagi sedekah lawan fakir miskin, memberi makan miskin. Nah, ini artinya hablum minallahnya jalan, hablum minannasnya tapakai. Nah, jadi bila kita umpamanya belum berhasil, dah itu boleh aja kita banajar. Boleh aja kita, tapi sandarannya kepada Allah. Nah, ini maksudnya kepada Allah, karena Allah nang maha mengabulkan hajat. Kalau kita umpamanya bahajat lawan nang lain, nah itu kan makhluk Allah jua. Ada jua yang melewati wasilah. Nah, makanya kita bedakan nang mana agama, nang mana budaya. Nah, kalau agama itu produk langit, tapi inya langsung dengan bahasa nang sulit dipahami. Lalu melewati ulama kita memaham. Ada metodenya, ada manhajnya, lalu ada istilah mazhab. Nah, makanya ini nang perlu kita pahami supaya jangan tahual, supaya jangan berlebihan. Nah, ini termasuk tadi inya banajar karena Allah, lalu inya takutan jua banajar nih kalau pina lain kambingnya. Nah, sejengkal. Cuma Abu Nawas dengan kecerdasannya kadada kalau jar jengkalan pian. Disambat. Sambat, karena jengkal aja karena ini adalah anaknya halus. Diukurinya jari si anak tadi pas ukurannya. Artinya najar tadi segala sifat-sifat hewannya pun harus terpenuhi. Jangan kena bilanya sudah sampai waktunya bahasil sudah berubah. Nang asalnya lamak jadi bekurus, nah kemudian bepenyakitan, nah itu ngarannya kada ikhlas dan kada hianat lah bahasa ulun lawan apa nang dihajatakan lawan Tuhan. Nah ini. Jadi apa nang asa barataan, apa nang kita kisahkan malam ini nih takait lawan perbuatan yang baik. Termasuk kita meminta kepada Allah apa nang menjadi hajat kita, lalu kita najarkan. Menyenajar, misalnya ulun berhasil puasa 3 hari, nah itu jadi puasa. Nazar kena menjadi wajib hukumnya. Bilanya kada dilaksanakan berdosa kita. Iya. Nah, ini harus digawi. Nah, kemudian Tuan Kadi juga menjalanakan hukum sesuai keilmuannya. Jadi keilmuan sidin tu luar biasa. Sudah memutusakan, tetapi ada celah-celah nang belum terpenuhi. Nang ampun hajat ini pun, najar ini pun kebingungan. Diganti, kada boleh diganti, mencari ke sana kemari, bausaha sudah. Kada dapat jua. Ternyata Raja Harun Rasid nang memberikan jalan. Kada kawa jua sekalinya mencari Abu Nawas. Nah, tokoh Abu Nawas inilah nang cerdas, nang kawa mengabulakan. Nah, akhirnya kan dengan kecerdasan, dengan keharatan, lawan dalamnya pengetahuan inya, memaham, ujar bahasa kita tuh tunggal bigian lah memahami hukum tadi. Akhirnya betakun inya. Mana aja artinya sejengkal tuh, sejengkal nang pian nang ini tuha kah? Kadada pang jar. Nah, jar Abu Nawas karena nang kabul hajat ini kakanakan tadi, kita ambil ai jengkalannya tadi. Nah, selesailah perkara nang dihadapi oleh saudagar Kufah ini. Nah, artinya kada jua pang nang memberat-beratakan amun kita banajar. Ada aja toh jalan keluarnya. Nah, jadi pandangar barataan, kisah-kisah itu sebenarnya ada humornya, ada pendidikannya, ada jua kecerdasan seorang tokoh nang bengaran Abu Nawas. Nah, mungkin ada nang lain pulang nih, handak menelepon, handak bekisah. Nah, tadi Bang Herman nang ada di Banjarbaru. Iya. Kemudian nih Abah Sofian nih memonitor aja kah di Pelaihari nih. Atau Acil Ratu atau dangsanak-dangsanak nang lain nang baisian kisah diungkai aja. Kawa aja bebagi. Kena ulun sambati pian pada waktu di madihin. Nah, kita sairakan kena sabait dua bait. Nah, aja ulun basair setumat lah, manyairakan ampun Bang Herman tadi. Wahai pandangar sabarataan, di Banjarbaru wan Abang Herman. Kisah Abu Nawas diungkayakan. Raja wan Abu Nawas batataruhan. Diangkat kisah di alam kubur, Mungkar dan Nangkir datang managur. Pembungkus badan buruk jalujur, raja nang hanyar di dalam kubur. Ujar Bang Herman, ampun cerita, Mungkar dan Nakir datang menyapa. Tagur pertama Abu Nawas nyata. Ditanya Abu Nawas lima perkara. Ujar Abu Nawas, pinanduhkah pian? Kain kapan ulun sudah kalawasan. Nang di sabalah ulun kain hanyar sultan. Silahkan pian manakunakan. Nah, ini Helda artinya. Abu Nawas ditakuni Mungkar Nangkir. Ulun aja kain kapan ulun sudah buruk. Pian nang belah di samping ulun nang hanyar. Nah, itu nang ditakuni. Lalu lepaslah pertanyaan gasan Abu Nawas. Ini kisahnya Bang Herman. Herman tadi. Nah, Bang Herman dulu kisah nang kedua pulang. Kisah kedua si lain lagi Abu Nawas lalu diteka-teki. Bahasa Banjar bacacapati. Manating ganggam Sultan Bastari. Ujar anak buah Sultan, tolong buktikan. Manating ganggam si awan Sultan. Ujar Abu Nawas, silahkan saksikan. Kayapa aku wan Sultan bahadapan. Ringkas kisah, Bang Herman cerita, Abu Nawas datang ke istana. Kancing bajunya ganal luar biasa. Managur Sultan ganalnya kima. Lalu Abu Nawas manating ganggaman. Kancing baju ulun liwar ganalan. Anak buah Sultan kabingungan. Dasar wani Abu Nawas ganggam ditatingakan. Han, ini kalau kita sairakan, anu, Helda. Inggih, iya. Mun Bang Herman bisa kawa lah menyairakan. Ya, tadi kita Nah, makanya madihin, syair, bakisah. Nah, jadi pendengar barataan, dasar banyak apa ngarannya kebudayaan kita ini cerdas lah. Ada syair, ada madihin, ada kisah. Ini kisahnya amun kita kada bisa membawakan, kada tapi paham urang anunya. Iya. Nah, itu nang perlu kita apa ngarannya, kita lestariakan. Karena budaya bekisah tuh bahari kita apabila kadada nang ditonton bari, TV kadada. Nah, jadi nak guring tuh dah bekisahan tuh dulu. Inggih, bujur. Nah, sawat lagi dah menemui dah. Ai, sawat ai. Bahari kada sebelum guring pang riin amun bakakumpulan lawan anu, lawan takumpul paninian bahari katuju cucu-cucu ni kan basusun mendengar kisah paninian. Nah, sawat jua bahari nang kaya itu. Inggih. Artinya urang bahari itu meolah kisah tuh udah saharat dah. Padahal kisahnya tuh biasa aja. Iya. Cuma cara menyampaiakannya tuh nah. Bagus banarnya menyampaiakannya. Nah, jadi kalau kita ambil cerita baik dari Bang Herman, artinya kecerdasan Abu Nawas ini dasar harat deh. Inya bisa melepasakan hukum tuh nah. Apalagi majak aja itu mah ada mahalabihu ada jua lah. Tapi masuk akal gitu nah. Kada nang diolah-olah, kada nang dibuat-buat, kada ada nang pina ya porno, kada, tapi bagus kan. Nah, jadi malam ini nih kalau kita mau ambil tiga kisah, kisah Bang Herman tadi itu artinya pembuktian lawan kawan tapi dengan cara nang halus. Kalau menantang ganggam bujuran dah bisa dihukum tuh. Nyata. Nah, apa handak tahu lah aja. Nah, kancing ulun tuh ganalnya nang kayak ini aja. Ganggamannya tadi lah. Artinya mengganggam itu bukan manui raja, melecehkan raja. Tapi menating dengan simbol kancing. Nah, kada ada jua pang adalah kancing ganal nang kayak ini ya Allah. Nah, cuma ngaran kisah nih kan. Iya. Rami ya, jadi anu akan. Nah, Kemudian kisah nang alam kubur itu, atau alam eskatologis ngarannya kalau bahasa filsafat, alam gaib. Tapi sidin ini begayaan. Nah, tapi ini kisah lah. Pembuktian secara ilmiahnya kadada jua pang lah. Cuma artinya kisah ini mengedukasi kita bahwa suatu saat kita mengalami kena. Biar kita akali kelambu buruk macam ditakuni urang jua. Karena malaikatnya tahunya nang mana nang hanyar, nang mana nang buruk. Nang mana nang lawas, inggih. Bisa jua casingnya buruk, dalamnya hanyar. Nah. Nah, jadi pendengar barataan, mudah-mudahan kita kawa maambil hikmahnya. Kalau ada pang nang handak bakisah pulang, silakan aja dikatok. Nah, silakan aja di WA. Bisa aja Cil Helda kena memadahkan, membacakan. Atau belum pian ada pengalaman tentang kisah Abu Nawas dan versi yang lain. Nah, tadi versinya ada dua han. Singkat, kemudian versinya singkat, kemudian ringkas, kawa kita pahami. Nah, itu yang penting. Karena budaya Banjar ini, walaupun kisahnya dari negeri seberang, tapi dikisahkan dengan bahasa Banjar tuh pina rame. Nah, pina nyaman kan. Artinya mengatakan kita, artinya berlelucuan nih. Kada gampang-gampang nang dikisahkan oleh Bang Herman tadi kan, sidin dua buting mengirimi kita kisah. Iya. Nah, kena di akhir ulun simpulakan kena lawan madihin. Nah, adakah lagi nih? Anu nih? Balum pang ada lagi. Balum ada lagi lah. Nah, jadi kita sambung pulang. Iya. Bahwa apa nang dibuat oleh Abu Nawas ini, dai, banyak sebujurnya versi-versinya. Itu buku dicetak pertama tuh 1926, zaman kolonial. Jadi sudah nang cetakan keberapa kah, ke-20 kah, nang ulun bawakan nih kisah-kisahnya. Jadi kisah-kisah ini mengandung pelajaran dan jua humor tuh nah. Model kayak menggelitik jua kisahnya tadi kan, ulun berpikir jua sekalinya sampai ke sana sih memikirakan. Kada kalau dari segi pikiran kita hukum kan kada kawa dipikir di apa ngarannya, dipindah-pindah lagi nih. Sekalinya ada jalan keluarnya deh. Ujar Abu Nawas, kilanan siapa nih, jengkalan siapa? Kadada pang jar ulun jengkalan, nah berarti jengkalan kekanakannya pas. Kambingnya tuh kada tapi betanduk banar. Kambing nang anum, kambing nang sigar, anak kambing lah. Tapi kada anak banar pang lah, ganal. Lalu lepaslah hukum tadi. Nah, mun kita kan kada sempat terpikir toh. Bila sudah kambing itu pang jengkalan tadi, kada ada memberikan jalan keluar. Nah, ini dai sangat sangat mengedukasi banar, sangat artinya melatih kita bahwa hukum itu kita jangan terlalu jua nang artinya kada kawa jalan keluarnya nih. Kada kawa diganti lagi aja. Ah, kada kawa guring memikirakan. Ngalih itu. Ngalih banar. Tapi sekalinya ada aja jalan keluarnya. Ada aja solusinya. Ada aja kebaikannya. Artinya kita baanu hukum tuh kada gampang-gampang. Apalagi putusan-putusan hukum tuh kita hati-hati jua. Karena itu memberikan dampak. Amun sudah pasti itu jangan diubah-ubah tuh, jangan dimacam-macami. Ada jua pang dai hukum tuh nang kada tertulis. Ada, inggih. Ada nang sudah menjadi kesepakatan masyarakat. Nah, ada jua nang tertulis, nang kayak membuang sampah. Tuh jangan sembarangan, ada wadahnya, sudah ada jamnya. Jangan nang per dibuang, terganggu orang. Terganggu orang jua. Ada jua nang apa artinya kayak lampu merah tuh sudah. Jangan tapi dianui, beritagur polisi kena. Ikam jangan melanggar lampu merah, jadi sahutnya dah. Ada aja lampunya aja pak polisi di atas. Han, padahal melanggar rambu-rambu. Rambu-rambunya. Jadi dia pikirannya ini jar anu, artinya lampunya bergantung aja di atas. Kada ada anu aja. Ada jua deh yang lucu tuh, sebelah kanan headingnya, bebeloknya sebelah kiri. Nah, tuh rancak tuh. Siapa tuh? Eh, siapa kata? Nang merasa. Merasa maka laus. Nah. Imbah ditakuni urang, sekalinya sidin mahawar itik bahari. Di anu itik tuh kan dihawar ke kanannya ke kiri. Ke kiri. Nah, itu inya maumpati itu. Jadi daya macam-macam aja kita nih. Ada nang Model kada pura-pura kada tahu kah atau kada membaca kah? Melengos tuh nah lewat. Iya. Takajut-kajut kita. Nah, ini jua harus diperhatiakan jua nih pengguna jalan. Amun sudah artinya tajuramba kena, hanyar tahu. Hanyar tarasai. Nah, hanyar ditangkap polisi kena ditakuni, oh kada salah Pak ai jar nah, lalu pina lain aja. Lalu lain. Nah, makanya bersabar pang satumat itu nah. Kada sampai 10 menit jua kalo lah. Kada sampai artinya nang meolah talambat jua pang lah. Inggih. Mun kita kada bisa membagi waktu, taranjah-ranjah jua. Aku pernah jua pang, Dai, setahun yang lewat. Diranjah urang, urang bapaling. Nang lucu tuh, Dai, nang meranjah nih bamamai lawan kita. Nah, Sudah tasalah. Jadi ujar kita ulun ni lurus. Pian nang maranjah, masa ulun nang tasalah. Mandam ai lagi. Hinip, nah, kira-kira ulun kah nang salah pian kah? Seharusnya ulun nang bamamai. Mandam sidin. Kada jar anu ikam kelajuan ini. Nah, ulun laju ni karena jalur lurus. Tapi pian bebelok kenapa ke kanan? Kalau artinya pian handak anu ke kiri. Lu mandam ai. Aja pian munnya kadada duitnya ulun gantiakan. Tapi pian jangan menyarek-nyarek jar kita. Amun ulun masalah hukum anu ulun bawa ke tangah jua pian. Wah ini pesin lagi. Nah artinya banyak daya nang kada tapi tahu aturan balalu lintas hukuman nih. Ada nang maambil ke kiri dah eh. Iya. Kita asik bakandaraan di kirinya singgah. Ada nang bakajutan bapaling. Uma jar kita tajuramba kita nang ini. Nah, iya, takajut kita. Takajut-kajut kita. Nah, jadi penting jua ada eh kesadaran balalu lintas itu. Artinya hukum itu dibuat supaya kita selamat. Helm diklik. Nah, itu. Jangan pina dipaling kepalanya, nang di belakang ke muka. Han, ada jua helm kada helm standar. Ada jua nang kada sing heleman. Han, lalu lagi, inggih. Lagi. Ada jua nang mana sudah gamat deh ke tangah pulang. Han, macam-macam aja deh. Jadi kita warna-warni lah melihat. Makanya kadang-kadang begamat ya kayak urang hanya bisa bakandaraan tuh nah. Supaya artinya selamat kita nih. Apalagi ulun melewati menuju ke RRI ini banyak banar nang dilewati tuh. Ya, bujur banyak. Lampu habang, lampu merah, lampu hijaunya. Belokan pulang. Ada jua nang salah kira lampu merah tuh jar guru Sarani jar. Berani. Ya nang lewat mendului. Lampu kuning hati-hati aja bujur aja. Inggih. Lampu hijau jar. Artinya begamat kan lain-lain memahami. Nah, berani itu yang meranjah tadi. Han banyak deh kejadian-kejadian nang artinya kada sadar lagi balalu lintas. Ada jua deh aku kayak pengajian ja kada behelm, kada ada masalah nang pengajian kada behelm. Inggih, tulak ke pengajian. Iya, kupiah haji. Inggih, bakupiah, kada behelm. Kada behelm. Heran rajin pian. Artinya helm handak di belakang jadi eh sakalinya digantung sidin jadi pakai kada. Han bahasa-bahasa nih anu jua pang lah. Jadi pandangar sabarataan nih apalagi kita nih lah wayah ini padat banar sudah kota kita nih. Artinya dari buncu ke buncu bilanya beimbai itu dah eh. Pakayakat tuh pang. Makanya ulun rajin ibarat nang handak nang anu tuh lah basungsung badahulu. Ada nang sejam badahulu tuh nyaman. Apabila mendekati nang pina 20 menit lagi, Wah, kada kawa. Kada kawa lagi. Itu baolah hual lawan keselamatan kita kada terjamin. Mahancap-hancap kita yang taranjah-ranjah aja umpat. Iya. Maka mun sudah sakit nih lawas banar maharitnya. Bujur. Nah, makanya pendengar barataan nih hukum-hukum termasuk najar-najar. Cuma najar-najar ini jangan jua pang lah nang meolah kita mudarat, nang baik-baik aja lah. Nang kayak sidin tadi bagus najarnya menyembelih kambing, najarnya memberi makan fakir miskin, berbagi panti asuhan. Nah, ini luar biasa banar anunya. Artinya berkahnya karena kita bernajar kepada Allah tuh wajar karena Allah nang maha kuasa. Allah nang memberikan apa ngarannya titipan lawan kita. Nah, termasuk jua sultan sendiri pun Kebingungan jua dah. Pina musti bajanji, nah jangan bajanji jua kita lawan urang. Amun kada kawa maanunya. Kalau pina kada kawa menapati atau umpamanya maulah kita kada sadar, nah kena timbul telewatakan. Nah, jangan tuh. Nah, najar tuh bagus, umpamanya kita mudahan ya Allah, bila ulun kawa umrah tahun ini, puasa ulun 2 hari. Bila ulun umrah tahun ini, umpamanya ulun handak memberi makan fakir miskin. Nah, itu bagus itu. Artinya hubungan lawan Tuhan bagus, lawan artinya warga sekitar, fakir miskin jua taumpat jua kebaikan dari najar kita. Jadi najar itu yang baik, yang memberikan kemaslahatan. Nah, sehingga apa nang kita gawi itu memberikan manfaat. Karena manusia nang paling baik itu manusia nang memberikan manfaat. Nah, ini pendengarnya berataan. Nah, adakah lagi nang handak menyumbang kisah atau berkisah atau handak basair? Tadi dua sudah dari Bang Herman tadi, dua kisah. Dua kisah. Nah, mungkin dari ini Abah Sopian nih memonitor kah malam ini nih, pina kada terdengar nah. Kamana kah sidin? Nah, Kamana kah nih, ada baruhan kah nih? Acara kah? Acara kah sidin nih? Iya, nah. Nah. Jadi, adakah lagi? Amun mendengar kisah-kisah nih, handak ai lagi kita ya kalo. Tapi waktu adakah lagi? Waktu jua han nang membatasi kita ujarnya tuh. Ayo, nah, kita simpulakan nah lawan madihin kan. Nah, ya. Wahai pendengar ini sabarataan, kisah tadi kita ambil kesimpulan. Kisah saudagar najar kepada Tuhan, amun dapat ini pemberian rezeki anak nang dalam kandungan. Bernajar handak dilaksanakan, nyembelih kambing tangan sejengkalan, lalu menjadi hukum ini ditakunakan. Bakumpul kadi lawan tuan guru ini memutusakan, najar kambing ganal kada kawa digantiakan. Gantiakan anak. Saudagar tadi belum ada kepuasan, di dalam hati masih ada halangan. Mengenai kambing najar ditakunakan, ukuran sejengkal kada sing dapatan. Lalu datang ini menghadap Sultan, Sultan Harun Rasyid beliau punya ngaran. Lalu Sultan memberi kepastian, silakan bulik isuk diputusakan. Saudagar bulik langsung menghadap Sultan, besok pulang cagar badapatan. Ujar Sultan mambari jawaban. Lalu Sultan handak ke peraduan, handak guring karena sudah kauyuhan. Tapi sidin akhirnya bapikiran, amun Mun jalan keluar kada didapatakan, malu ganal alias liwar supan. Nang kaya apa isuk mambari jawaban. Kalau kada putus supan babanaran. Lalu sidin awan Abu Nawas rupanya kaingatan, makanya langsung guring takarinyum saurangan. Ringkas kisah, kaisukan hari, lalu Sultan mengumpulkan Tuan Kadi, mecahkan masalah, mencari solusi. Jar Tuan Kadi kada kawa diganti, tetap sejengkal ukuran sajari. Mencari kambing ka sana kamari, saudagar tadi inya bingung sendiri. Lalu Sultan langsung memenuhi, kiau Abu Nawas, datanglah kemari. Lalu utusan awan Abu Nawas menghampiri. Ujar Abu Nawas itu satumat lagi, karena ulun sakit batis, sakit kaki. Lalu Abu Nawas itu diambili. Abu Nawas menghadap Sultan, batunduklah dahi. Ujar Abu Nawas, ada usul di sini. Wahai saudagar, ulun handak manakuni, apakah sajengkal artinya ukuran jari? Jari pian, apakah ini sudah pasti? Ujar saudagar, belum tapadahi. Kada batasan aku ampun jari. Silahkan datangkan anak pian, anak bayi. Ukuran anak sajengkal lah jari. Lalu nah jar kambing bisa terpenuhi. Hanya sampai di sini, waktu kada maijinakan. Tarima kasih awan Abang Herman. Kisah Abu Nawas tadi sidin mamadahakan. Mudah-mudahan ada hikmah barataan. Ilahi, awan basatup langsung berhenti. Nah, dangsanak Pro 4, tadi kita sudah mendengarkan Madihin Syair Bakisah di edisi hari ini, hari Selasa 27 Agustus 2024. Terima kasih untuk dangsanak Pro 4 sudah bergabung. Terima kasih juga gasan Bapak Anang Syahrani malam hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat gasan kita seberataan. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. FM 87,7 dan 99,6.